Liuz se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, koi mingh wuov Gorngv Seix Zaangc Sou da'5 zaang oc. Gorngv Seix Zaangc Sou da'5 zaang da'4 yiemc mingh taux da'5 yiemc. Ecclesiastes chapter 5, verse 4 to 5. Gorngv Seix Zaangc Sou oc. Naaiv se gorngv mbuo koi jiex ndaangc Cong-Mengh Sou nor, mbuo buatc naaiv Gorngv Seix Zaangc Sou naaiv hnangv nor. Gorngv Seix Zaangc Sou da'5 zaang da'4 yiemc mingh taux da'5 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh, Janx nyei waac gorngv, I am committed. I am committed to God, family, and church. Yie laengz ngaengc waac fai yie liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh, caux hmuangv doic, caux jiu-baang doic. Meih mbuo hiuv duqv nyei oc, jiex daaih mv deix buo norm buoqc zaangc hnoi oc. Ih hnyangx naaiv, naaiv benx da'nyeic wuov norm zunh. Weic zuqc jiex daaih mbuo maaih haengh douh yiem Esie deic-bung zunh, liuz jiex daaih maaih haengh douh yiem Brazil deic-bung zunh oc. Liuz bun qangx yie hnamv taux buo norm buoqc zaangc nyei ziouc hnamv taux haaix nyungc dongh wuov jienv jiex dongh da'nyeic wuov norm njaaux taux yiem naaiv jiu-baang. Da'yietv wuov norm buoqc zaangc mbuo njaaux taux oc, siang yiem siang-hnyangx mbuo juangc jienv hoqc taux naaic. Ih hnoi yie gorngv taux gorngv oc, yie laengz fai yie liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh, caux hmuangv doic, caux jiu-baang doic. Ging-Sou yiem wuov Ecclesiastes, Gorngv Seix Zaangc Sou da'5 zaang da'4 yiemc mingh taux da'5 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, meih laengz ngaengc waac bun Tin-Hungh maiv dungx ngaih. Oix zuqc siepv-siepv nyei jauv sung. Ninh maiv a'hneiv mienh hngongx mienh. Oix zuqc jauv sung meih laengz nyei ngaengc waac. Meih maiv laengz waac se gauh longx laengz liuz yaac maiv jauv. Janx nyei hoc-dauh gorngv, I am committed. I am committed to God. I am committed to family. I am committed to church. Yie laengz ngaengc waac caux Tin-Hungh, caux hmuangv doic, caux jiu-baang doic. Maaih deix mienh gorngv, hnangv nor nor yie mv laengz ga'yaauc haah. Mv baac weic zuqc mbuo zueiz jienv naaiv nyei mienh, weic zuqc maaih mienh camv oc, ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo gamh nziex taux laengz wuov joux waac, laengz ngaengc waac fai liepc ngaengc waac wuov joux waac ninh mbuo gamh nziex taux. Mbuo yiem nyei ziangh hoc maaih mienh camv nyei mv oix laengz, mv oix liepc ngaengc waac. Yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo gorngv ih gitv lungh ndiev maaih mienh camv gorx mv oix laengz, ninh mbuo gamh nziex taux mv laengz ngaengc waac jauv. Mbuo mangc taux mienh lunx mienh ninh mbuo mv oix laengz taux ngaengc waac jauv, dorng jaa nyei laengz, liuz wuov zuqc guaih yiem duqv mi'aqv. Weic zuqc mv maaih nyungc jienv. Maaih deix laengz liuz oc, mv ei jienv zoux. Yiem siang-hnyangx mbuo maaih ziex nyungc siang-laengz oc. Sorng mbuo sorngx qaqv nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei. Ih zanc mbuo mingh njiemh fai mingh sorngx qaqv dorngx naaic buangv nzengc mi'aqv. Zinh ndaangc yie mbuo mingh naaic oc, mv maaih mienh mv zuqc zuov, mv zuqc hnangv nor. Ih zanc haaix dauh laengz gorngv ninh mbuo oix sorngx qaqv, oix zoux ziex nyungc, ih zanc naaic njiemh nyei dorngx meih mv fiev mbuox njiec nor, mingh taux buangv nzengc mv duqv zoux. Mv baac zuov taux nyeic hlaax faah hlaax nor ninh mbuo laengz liuz oc, taux m'dongc hnoi nor ninh mbuo aengx guangc mi'aqv. Laengz i caamx hnangv. Naaiv mbuo buatc nyei oc, sorngx qaqv mienh hnangv nor, ninh mbuo zoux i ziex hnoi mv zoux mi'aqv. Maaic huox nyei mienh aah, maaih ziex nyungc laengz oc. Se gorngv mbuo maaiz norm ga'naaiv, maaiz nyungc ga'naaiv daaih nor haih tengx duqv mbuo naaiv, haih tengx duqv mbuo wuov. Zinh ndaangc yie gorngv mbuox mbuo, yie maaiz duqv norm ga'naaiv daaih, yie gorngv, O, norm ga'naaiv naaiv meih maaiz daaih nor haih tengx duqv meih zoux jaic. Nduov yie maaiz daaih jaaih daic oc, ih zanc guangc jienv nyei biauv bun nyei fu'jueiv ndui ninh mbuo lui-siouv. Weic zuqc naaic nduov mbuo hnangv, mv zeiz laengz hnangv nor. Zorqv meih mv zoux naaic. Maaic huox janx hnangv nor, ninh mbuo laengz jienv mv zeiz maaih, maaih ziex nyungc hnangv nor. Tin-Hungh nyei waac naaic gorngv taux camv, gorngv taux laengz wuov joux waac, laengz ngaengc waac wuov joux waac. Mbuo oix juangc jienv hoqc taux oc, yiem naaiv nyei mienh, mbuo mouz laanh mienh duqv maaih buo nyungc laengz. Mouz laanh mienh hnangv nor, weic zuqc mbuo yiem naaiv mienh. Da'yietv nyungc mbuo laengz caux Tin-Hungh oc. Maaih deix gorngv yie mv oix laengz. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh dongh yiem mbuo nyiemc Tin-Hungh norm ziangh hoc, meih mbuo maaih laengz ngaengc waac caux Tin-Hungh. Weic mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih laengz ngaengc waac caux Tin-Hungh. Mbuo da'nyeic nyungc oc, mbuo maaih laengz fai liepc ngaengc waac caux hmuangv doic. Se gorngv mbuo maaih maengc nyei mienh, mbuo maaih liepc ngaengc waac caux hmuangv doic. Mbuo haih maaih qiex nyei mienh, maaih maengc mienh, mbuo ndongc haaix benx fu'jueiv mienh, mbuo ndongc haaix maaih diex maac nyei mienh. Mbuo zoux diex maac mienh, ndongc haaix mbuo maaih fu'jueiv nyei mienh. Zoux mbuo liepc ngaengc waac caux hmuangv doic weic zuqc mbuo maaih maengc hnangv. Da'faam nyungc oc, mbuo laengz fai mbuo liepc ngaengc waac caux jiu-baang doic weic zuqc mbuo zueiz jienv naaiv ih hnoi. Weic mbuo benx mv norm jiu-baang nyei mienh weic zuqc mbuo yiem naaiv. Mv gunv gorngv mbuo oix fai mv oix laengz oc, mbuo zoux nyei sic biux mengh gorngv mbuo laengz ngaengc waac caux jiu-baang. Weic zuqc weic naaiv mbuo tov Tin-Hungh oc, dongh mbuo laengz nyei tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv zoux. Naaiv jienv haic yietc norm hoc-dauh bun mbuo mangc taux oc. Se gorngv haaix norm hoc-dauh yie bun mbuo maaih ziex nyungc Tin-Hungh nyei waac naaic, douc douc Ging-Sou maaih lamh longc nyei, mv baac ih hnoi hoc-dauh nyungc jienv haic bun mbuo nyei jiu-baang. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, yie liepc ngaengc waac fai yie laengz nyei waac caux Tin-Hungh. Da'yietv oc, mbuo laengz hiuv Tin-Hungh. Se gorngv weic zuqc mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo laengz hiuv Tin-Hungh nyei mienh. Kungx hiuv Tin-Hungh hnangv Baulo gorngv, yie dingc hnyouv, yie kungx oix hiuv Yesu Giduc, yaac hiuv duqv ninh zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic nyei sic hnangv. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'nyeic zaang da'nyeic yiemc naaic hnangv nor gorngv. Baulo nyei mouz deic yiem maengc naaic ninh oix hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv naaic mv zeiz hiuv taux, hiuv duqv, hiuv duqv oc, hiuv duqv weic zuqc hiuv tong, hiuv taux relationship. Baulo gorngv yiem Fi^lipv^poi Sou da'faam zaang da'ziepc yiemc ninh gorngv, yie kungx oix hiuv duqv Giduc, yaac hiuv duqv bun ninh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv yaac hnangv ninh nor daic. Sienx Tin-Hungh mienh mv daan gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hnangv naaiv duqv yietc liuz nyei maengc hnangv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv, hiuv duqv gorngv ninh siouc kouv weic mbuo, mbuo hnangv naaiv haih siouc kouv weic ninh. Gorngv taux naaiv oc, hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv, hiuv duqv ninh siouc kouv oc, maaih buonc caux ninh siouc kouv. Gorngv taux naaiv zinh ndaangc maaih dauh mbuo gorngv taux waac-fangx oc, zinh ndaangc maaih dauh nor yiem wuov Janx-Lomc nyei Janx, native Janx-Lomc. Ninh sienx Tin-Hungh daaih zinh ndaangc ninh mbuo fingx naaic ninh nongc cang lorz saeng-kuv oc, mingh lorz saeng-kuv nyanc ninh mbuo nongc cang zong, mingh zoux mborqv jaax nongc cang. Liuz wuov zuqc hnoi maaih haengh douh mingh taux ninh mbuo laangz mingh mbuox ninh taux Tin-Hungh nyei jauv. Liuz ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, liuz ninh mbuo mingh wuov ndoqv jiex wuom nyei leiz, ndoqv naaic gengh seix haic nyei ndoqv oc. Liuz nor ninh mbuo zuqc nongc cang baav jienv ninh mbuo, liuz nor mv zeiz nor wuom haih torngx ninh mbuo. Liuz wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo nongc cang baav jienv, ninh aeqv, njiec ndoqv mi'aqv, jiex wuom nyei leiz nor ndoqv seix gau daaih ninh nongc cang baav jienv. Liuz baav jienv yiem wuov zuov oc, liuz zuov zunh doz mienh daaih tengx ninh jiex wuom nyei leiz nor. Liuz mv dauh ninh mbuo mingh taux ninh mbuo zunh doz mienh taux wuov tengx ninh mbuo jiex wuom leiz nor, liuz zunh doz mienh nanv jienv cang njiec ndoqv mingh oc. Mv baac liuz ninh mv baac wuom torngx jienv ninh, liuz mingh daaih dongz dongz deix oc. Wuov zuqc hnoi ninh dorh cang yietv nzopv njiec ga'ndiev ndau oc. Mv baac ninh laaic duqv ninh nzopv njiec wuov ndoqv nor, mv baac nzopv zuqc wuov dauh janx nyei zaux dorh jiex wuom nyei leiz. Nzopv zuqc daaih mun gorx ga'ndiev ndoqv naaic zungv nziaamv cuotv nzengc nzopv jienv wuov, mv baac ninh diev jienv. Weic zuqc ninh laaic duqv gorngv hnangv Ging-Sou gorngv nor, sienx Tin-Hungh mv daan gorngv hiuv duqv Giduc hnangv, yaac hiuv duqv ninh dangh nangh daaih qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv. Ninh laaic duqv gorngv, o, sienx Tin-Hungh mienh jiex wuom leiz zuqc siouc kouv hnangv nor. Ninh yiem wuov diev jienv ko lo, liuz zoux baac baeng cuotv daaih mienh naaic gaax ninh, o, meih zaux nzopv zuqc. Ninh gorngv, aengx jangx nzopv zuqc zoux hnyungv. O, yie laaic duqv gorngv maaih buonc siouc kouv naaic hnangv nor. Jiez gorn yiem norm ziangh hoc siouc kouv mingh wuov douc aqv. Hiuv naaic mv zeiz gorngv kungx hiuv taux hnangv, hiuv ei oc. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'feix yiemc gorngv, haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh yaac maiv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv. Zien leiz se maiv yiem ninh nyei hnyouv aqv. Hiuv zuqc ei. Naaiv jienv nyei oc. Mbuo liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo daaih liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh. Liuz mbuo gorngv mbuo hiuv duqv ninh, mbuo hiuv taux ninh hnangv oc. Mbuo hiuv duqv ninh, mbuo hiuv ei ninh. Se gorngv mbuo hiuv mbuo mv ei ninh naaic, mbuo goiv gorngv nduov mbuo ganh hnangv. Weic zuqc maaih deix mienh ninh mbuo gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei oc, mv baac Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Tidatc Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, Tidatc Sou da'yietv zaang 16 yiemc ninh gorngv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo zoux nyei sic bun cing ninh mbuo maiv hiuv duqv ninh. Ninh mbuo se mienh youz mienh, maiv muangx waac yaac maiv puix zoux haaix nyungc kuv sic. Hiuv naaic mv gaux oc, hiuv duqv oix zuqc ei jienv zoux. Hiuv taux naaic mv gaux, oix zuqc hiuv duqv, hiuv duqv oix zuqc ei jienv zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mv daan gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv. Mbuo nyei mouz deic, Baulo ninh gorngv ninh nyei maengc, ninh nyei mauv naaic ninh oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv, hiuv duqv Tin-Hungh daic liuz pa'nangh nyei qaqv. Mbuo nyei mauv mbuo oix hiuv duqv nyungc. Da'yietv oc, mbuo liepc ngaengc waac gorngv mbuo oix hiuv Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc, yie oix laengz hnamv Tin-Hungh. Mbuo nyei liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh naaic, da'yietv mbuo hiuv Tin-Hungh, da'nyeic nyungc mbuo oix hnamv Tin-Hungh. Yiem Yo^han Sou 21 zaang 16 mingh taux 17 oc, Yesu naaic gaax Simon Bide, Meih za'gengh hnamv yie nyei fai? Yesu gorngv hnamv ninh oc. Hnangv nor hnamv oc. Zorqv mbuo mangc Ging-Sou Matv^tai Sou nor ninh gorngv taux 22 zaang 37 ninh gorngv, Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Yesu gorngv hnamv ninh, se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Mbuo laengz hnamv Tin-Hungh oc, sienx Tin-Hungh mienh naaic. Maaih camv nyei, yie gorngv jiez gorn maaih deix mienh maiv doic laengz. Mv baac se gorngv meih gorngv meih sienx Tin-Hungh mienh, meih daaih laengz oc. Meih gorngv meih laengz, meih liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh, meih laengz hiuv duqv ninh, laengz hiuv ninh nyei, ei ninh nyei waac, laengz hnamv Tin-Hungh, laengz ei ninh nyei lingc zoux. Da'faam nyungc oc, meih laengz gan Tin-Hungh. Meih laengz gan Tin-Hungh oc, gan ninh zoux ninh nyei sai-gorx. Mbuo mienh gorngv taux sai-gorx naaic maaih eix leiz gorngv mbuo zuotc ninh. Sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo gorngv gan ninh, follow ninh naaic maaih eix leiz gorngv ninh mingh haaix mbuo mingh wuov. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh, Yesu hnangv haaix nor zoux, ninh mbuo zuqc hnangv wuov nor zoux. Yesu gorngv haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc siev jienv ninh ganh nyei maengc, hnoi-hnoi oix zuqc ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv yie mingh. Lugaa Sou 9 zaang 23 yiemc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux gan Yesu nyei jauv oc. Mbuo liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh naaic hnangv nor. Sienx Tin-Hungh, se gorngv meih gorngv meih sienx Tin-Hungh mienh naaic zuqc hnangv nor nyei. Meih gorngv yie liepc ngaengc waac, yie laengz hiuv Tin-Hungh, hiuv duqv ninh, hiuv taux ninh, ei jienv ninh nyei waac zoux, hiuv ei ninh. Yie laengz hnamv ninh, longc nzengc yie nyei hnyouv, longc nzengc yie nyei za'eix, longc nzengc yie nyei cong-mengh. Yie laengz ei jienv ninh nyei lingc, yie laengz gan ninh, yie oix siev jienv yie nyei maengc, hnoi-hnoi ndaam jienv yie nyei ziepc nzaangc jaax. Da'feix nyungc oc, yie laengz fu-sux ninh. Laengz bun Tin-Hungh nyei waac hnangv nor, laengz fu-sux ninh. Kungx fu-sux Tin-Hungh hnangv oc. Ging-Sou ninh gorngv, mbuo jangx duqv mienv daaih heuc Yesu, se gorngv meih fu-sux yie nor, yie laengz bun nzengc mv deix meih. Yesu gorngv mbuox ninh oc, Ging-Sou fiev jienv gorngv oix zuqc baaix Tin-Hungh fai oix zuqc fu-sux Tin-Hungh ganh hnangv, kungx oix zuqc zaangc Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv. Ging-Sou ninh gorngv maiv maaih haaix dauh haih zaangc i dauh ziouv. Yietc dauh mienh mv haih maaih i dauh ziouv. Corc meih mv zaangc Tin-Hungh, meih daaih zaangc ganh nyungc mi'aqv. Meih mv zaangc Tin-Hungh, meih daaih zaangc zienh mi'aqv. Mv gunv meih nyei zienh haaix nyungc baac, weic naaiv oc, mbuo liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh gorngv, yie laengz hiuv meih, hiuv taux meih, hiuv ei meih. Yie laengz hnamv meih, longc nzengc nyei hnyouv, longc nzengc nyei za'eix, longc nzengc nyei cong-mengh. Yie laengz gan meih, siev jienv nyei maengc, meih hnangv naaiv zoux yie zuotc jienv meih zoux. Yie laengz fu-sux meih. Yie laengz longc nzengc nyei hnyouv fu-sux meih nduqc dauh hnangv. Se gorngv meih sienx Tin-Hungh mienh naaic, meih nyei laengz naaic hnangv nor. Weic naaiv sienx Tin-Hungh naaic, maaih deix mienh gorngv sienx Tin-Hungh naaic gorngv deix waac hnangv zeiz lorqc. Meih longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx dongh mv deix oc, mv baac meih hnyouv meih gorngv yie laengz hnangv nor zoux. Fu-sux oc, wuov zanc hnoi nor mbuo fu-sux Tin-Hungh, mbuo yaac fu-sux mienh fih hnangv oc. Ging-Sou ninh gorngv, zuangx gorx-youz aac, Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih zoux bungx nqoi nyei mienh. Meih mbuo duqv bungx nqoi mv baac maiv dungx weic sueih ganh, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Daaux nzuonx oix zuqc laanh hnamv laanh, laanh fu-sux laanh. Mbuo fu-sux mienh, biux mengh gorngv mbuo fu-sux Tin-Hungh, weic zuqc mienh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Da'yietv nyungc hnangv nor, yie liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh mienh naaic, maaih deix gorngv nzauh jauv liepc liuz laengz liuz nor mv haih zoux. Se gorngv meih gorngv meih sienx Tin-Hungh naaic, meih daaih hnangv nor liepc, meih daaih hnangv nor laengz caux Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc oc, se gorngv meih maaih maengc ziangh nyei mienh, meih maaih qiex nyei mienh oc, meih maaih liepc ngaengc waac caux meih nyei hmuangv doic. Da'yietv nyungc liepc ngaengc waac caux hmuangv doic oc, meih gorngv mbuox meih hmuangv doic, yie laengz hnamv yie nyei hmuangv doic. Baulo ninh gorngv, zoux nqox nyei mienh oix zuqc hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv. Da'yietv Bide Sou 3 zaang 7 yiemc. Zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv. E^fe^so Sou 5 zaang 28 yiemc. Baulo gorngv zoux auv nyei mienh oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. E^fe^so Sou 5 zaang bun mbuo mangc taux. Ging-Sou gorngv zoux domh mienh nyei mienh oix zuqc ei Tin-Hungh nyei leiz dorh fu'jueiv. Ging-Sou ninh gorngv fu'jueiv oix zuqc muangx diex maac, oix zuqc tongx nimc diex maac. E^fe^so Sou 5 zaang 6 yiemc, Ko^lo^si Sou 3 zaang 21 yiemc. Da'yietv oc, mbuo zoux hmuangv doic nyei mienh, mbuo maaih laengz ngaengc waac yiem mbuo nyei hmuangv doic gorngv mbuo zuqc laanh hnamv laanh. Naaiv jienv nyei oc. Zoux nqox nyei mienh mbuo maaih qangx mbuo hnangv nor gorngv, yie hnamv nyei hmuangv doic, yie hnamv nyei auv, zuqc korv-lienh ganh nyei auv. Zoux auv nyei mienh mbuoqc biux mengh gorngv meih nyei hnamv. Zoux diex maac mienh njaaux fu'jueiv ei Tin-Hungh nyei lingc, fu'jueiv taaih Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo taaih ninh mbuo diex maac, muangx ninh mbuo diex waac nyei waac. Mbuo maaih liepc ngaengc waac caux hmuangv doic. Da'yietv oc, mbuo laengz gorngv mbuo hnamv hmuangv doic. Da'nyeic nyungc oc, mbuo laengz fu-sux mbuo nyei hmuangv doic. Ei jienv Yesu nyei nyungc zeiv fu-sux mbuo nyei hmuangv doic. Matv^tai Sou 20 zaang 28 yiemc gorngv, hnangv yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yie maiv zeiz daaih oix mienh fu-sux yie. Yie daaih fu-sux mienh yaac siev yie nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx. Naaiv mbuo jangx jienv oc, zuotc Yesu nyei nyungc laanh fu-sux laanh. Yiem hmuangv doic naaic hnangv nor nyei. Zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv oc, mbuo laaic duqv gorngv mbuo yiem Tin-Hungh Ging-Sou njaaux jienv oc, m'jangc dorn maaih m'jangc dorn gong, m'sieqv dorn maaih m'sieqv dorn nyei gong. Mv baac yiem Tin-Hungh nyei ziepc nzaangc jaax ga'ndiev naaic, mouz laanh mienh fih hnangv nyei yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mv gunv meih benx m'jangc fai m'sieqv, Tin-Hungh zeix meih daaih fih hnangv. Weic naaiv oc, jienv bun mbuo baamh mienh naaic, mbuo zoux nyei gong naaic, mbuo zuqc laanh fu-sux laanh, lengc jeiv benx i hmuangv nyei mienh. Mbuo yaac fih hnangv nyei oc, domh mienh fu'jueiv mbuo zuqc laanh fu-sux laanh. Tin-Hungh zeix mbuo naaic hnangv nor, hnangv haaix nor fu-sux, siev jienv mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo buatc nyei oc, maaih ziex nyungc mienh ninh mbuo siev ninh mbuo maengc, zoux domh mienh nyei mienh, siev jienv ninh mbuo nyei deic-bung, siev jienv ninh mbuo hmuangv doic, mingh ganh norm deic-bung zoux gong, weic bun haih maaih zinh nyaanh nzuonx daaih uix ninh mbuo fu'jueiv, uix ninh mbuo hmuangv doic, weic bun ninh mbuo fu'jueiv haih doqc sou yiem ninh mbuo loz deic-bung. Ziex norm deic-bung naaic ninh mbuo hnangv nor fungx ninh mbuo nyei mienh mingh ganh norm deic-bung hnangv nor zoux, siev jienv hnangv nor zoux ninh mbuo nyei maengc weic ninh mbuo fu'jueiv. Mbuo zoux domh mienh, mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, ziex nzunc mbuo ganh zungv maiv nyanc, mbuo ngorc jienv baac mbuo siev jienv weic oix bun mbuo fu'jueiv nyanc. Mbuo fu-sux hnangv nor, weic mbuo hnamv mbuo nyei auv mbuo nqox, ziex nzunc mbuo oix nyei, mbuo mv zoux, mbuo siev jienv weic mbuo nyei auv mbuo nyei nqox. Hnangv nor siev oc, Ging-Sou ninh gorngv fu-sux mbuo nyei hmuangv doic yietc nyungc naaic goux longx jaa-dingh jaa-dorngx. Se gorngv mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh, mbuo zoux auv nyei mienh, mbuo mv goux longx jaa-dingh jaa-dorngx, maaih leiz gorngv mbuo mv fu-sux mbuo nyei hmuangv doic. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'3 zaang da'4 yiemc ninh gorngv, zoux m'jangc nyei mienh oix zuqc haih gunv longx ganh nyei hmuangv doic, haih goux longx ganh hmuangv doic, goux longx ganh jaa-dingh jaa-dorngx. Cong-Mengh Sou 14 zaang da'4 yiemc ninh gorngv, cong-mengh nyei m'sieqv dorn ceix jiez ninh nyei jaa-dingh, mv baac hngongx nyei m'sieqv dorn longc ninh ganh nyei buoz caeqv ninh nyei jaa-dingh. Mbuo maaih hmuangv doic nyei mienh oc, deix baav mbuo mv maaih nqox, deix baav mbuo mv maaih auv, mv baac mbuo maaih nyei mienh, mbuo maaih fu'jueiv fai oc, mbuo zuqc fu-sux, laanh fu-sux laanh, laanh tengx laanh, laanh ceix laanh. Yiem hmuangv doic oc, maaih maengc nyei naaic mbuo ndongc haaix maaih dauh nyei. Mbuo benx fu'jueiv mienh mbuo maaih diex maac. Mbuo zoux diex maac mienh mbuo maaih fu'jueiv. Naaiv jienv nyei oc, mbuo nyei liepc ngaengc waac naaic gorngv, yie oix hnamv nyei hmuangv doic. Da'yietv oc, mbuo hnamv Tin-Hungh liuz oc, da'nyeic hnamv mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo fu-sux Tin-Hungh liuz oc, mbuo fu-sux mbuo nyei hmuangv doic. Da'faam nyei oc, yie laengz goux yie nyei hmuangv doic. Goux naaic maaih i nyungc goux, goux sin zaangc nyei jauv, goux bun wangc siangx, goux bun, you know, maaih ziex nyungc nyei. Yie gorngv taux goux naaic hnangv nor, yie jangx zuqc maaih deix mienh gorngv, zinh ndaangc maaih dauh mienh gorngv mbuox yie, yie naaic yiem mbuo deic-bung dorh ziex dauh fu'jueiv hlo daaih, m'sieqv dorn oc. Mv baac ninh gorngv mbuox yie, yiem yie mbuo deic-bung naaic buoz mv nzaaux, dorh duqv hlo nyei fu'jueiv naaic. Mienh nyei fu'jueiv naaic mbuo mv nzaaux buoz, gorngv ninh mbuo zoux maux mv bun hopv. Liuz zuqc taux ninh maaih gu'nguaaz-fun daaih, ninh mingh ndie-sai biauv, ndie-sai gorngv mbuox ninh, O, meih hopv meih gu'nguaaz-fun, nzaaux buoz. Nzaaux buoz liuz hopv ninh gu'nguaaz-fun. Liuz nqa'haav hiuv duqv oc, mienh buov hlaa daaih, ninh mbuox ninh fu'jueiv, mbuox ninh sieqv gorngv, Mienh buov hlaa nor, mv duqv bun meih gu'nguaaz mienh hopv oc. Yie gorngv ninh jiez gorn bieqc hnyouv taux goux nyei jauv. Weic zuqc mbuo yiem nyei dorngx mv fih hnangv oc, ninh jiez gorn zieqv duqv deix taux deix jauv. Goux nyei, goux taux sin wangc siangx jauv, goux taux ziex nyungc jauv mv daan naaic hnangv. Hnangv dauh gux haih hiuv duqv goux ninh nyei fun aqv. Zinh ndaangc ninh ganh fu'jueiv ninh zungv hiuv duqv hnangv nor goux. Mv baac taux naaiv daaih ninh hoqc duqv hiuv daaih ninh hiuv duqv hnangv nor goux ninh nyei fun. Goux naaic mv daan sin zaangc jauv hnangv, maaih ziex nyungc mbuo haih goux sin zaangc jauv, goux bun ninh mbuo maaih nyanc maaih hopv, ziex nyungc naaic nongx nyei goux oc. Mv baac maaih deix naaic mv guei mv goux nyei. Hiuv duqv oc, fu'jueiv naaic nduqc nyungc mbuo haih dorh mingh tin-dorngh hnangv. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei fu'jueiv naaic nduqc nyungc mbuo haih mingh dorh mingh tin-dorngh nor, mbuo goux gauh longx jiex. Da'nyeic nyungc zuqc goux lingh wuonh nyei jauv. Goux lingh wuonh mv bun mienv, mv bun mienh, mv bun baamh gen nyei jauv daaih baeng ninh mbuo, daaih caangv ninh mbuo. Jang mbuo haiz daux gaux mbuo gorngv taux gorngv maaih ziex nyungc baeng mbuo, maaih ziex nyungc. Se gorngv mbuo goux lingh wuonh nyei jauv, mbuo zuqc zoux nyungc zeiv bun ninh mbuo. Mv daan gorngv zoux nyungc zeiv hnangv. Mbuo mv haih gorngv nyungc zeiv oc. Yie gorngv taux ziex nyungc. Maaih mienh camv nyei oc. Taux Saturday, taux ndaangc buoqc zaangc hnoi, fu'jueiv, mbuo fu'jueiv mingh buoqc njormh oc. Njang hnoi zuqc mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo mangc TV naaiv dangh nor mv haih mingh buoqc zaangc Tin-Hungh aqv. Zunc fu'jueiv mingh buoqc njormh liuz ninh mbuo ganh zueiz jienv mangc oc. Liuz nor njang ndorm ninh mbuo ganh mv haih jiez sin, fu'jueiv jiez sin daaih zuov jienv ninh mbuo mv haih jiez sin, daaih buoqc zaangc ziouc nor qiex jiez jienv daaih aqv. Naaic hnangv haih goux ninh mbuo lingh wuonh oc. Naaic jienv nyei mbuo zuqc goux nyei naaic nyungc-nyungc nyei oc. Goux benx nyungc zeiv bun taux ninh mbuo mangc. Goux hmuangv doic lorz Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei maengc. Naaic jienv nyei oc. Yie laengz jienv weic zuqc Tin-Hungh bun nyei fuqv naaic yie zuqc hnangv nor goux, weic zuqc jaaix jiex nyei zingh nyeic naaic yie hnangv nor goux. Hnangv mbuo hiuv duqv nyei oc, maaih ziex nyungc maaih mienh maaih nyei zinh nyaanh zeiv fai jiem fai nyaanh mbuo goux duqv longx gorx, dongh Tin-Hungh bun nyei fuqv, Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo dongh haih maaih yietc liuz nyei maengc wuov deix, mbuo hnangv nor goux ninh mbuo. Yie laengz goux nyei hmuangv doic. Se gorngv mbuo maaih fu'jueiv mienh naaic, mbuo mv laengz mv baac mbuo oix zuqc laengz nyei. Mv gorngv gorngv mbuo laengz cuotv daaih mv baac naaic mbuo horpc zuqc laengz weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Nqa'haav laai nyungc oc, yie laengz liuc leiz nyei hmuangv doic. Mv daan gorngv liuc leiz ziex sin zaangc qiemx zuqc nyei oc. Mv yiemc Ging-Sou jienv nyei bun taux mbuo oc, weic zuqc zinh ndaangc mbuo jangx duqv nyei mbuo Iu-Mienh, mv baac taux Meiv Guoqv deic-bung mbuo la'kuqv mv yiemc Ging-Sou nyei jauv camv nyei. Yie oix bun mbuo jangx jienv mbuo mv dungx la'kuqv mv yiemc Ging-Sou. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'5 zaang da'8 yiemc, Hnangv nor liuc leiz hmuangv doic. Se gorngv haaix dauh maiv goux ganh nyei cien-ceqv, lengc jeiv goux ganh nyei hmuangv doic, wuov dauh se ngaengc zien doz. Ninh zungv gauh waaic jiex maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv mbuo nyungc zeiv zoux jangc dorn nyei mienh, mbuo zuqc goux mbuo auv. Mbuo maaih hmuangv doic nyei mienh, mbuo zuqc goux. Se gorngv mv maaih deix oc, mbuo nyei cien-ceqv oix zuqc goux. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo, mbuo laengz liuc leiz. Se gorngv mbuo maaih hmuangv doic nyei mienh, mbuo laengz liuc leiz goux. Ging-Sou naaic ninh mengh nyei gorngv taux gorngv, se gorngv haaix dauh mv goux ninh ganh cien-ceqv, naaiv se gorngv nitv fatv nyei muoz-doic cien-ceqv deix aqv. M'dauh mienh naaic ninh jengv goux taux ninh nyei hmuangv doic, wuov dauh naaic ninh ngaengc zien leiz. Weic zuqc haaix nyungc? Ninh gorngv mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh bun taux ninh nyei maengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo, da'yietv mbuo zuqc goux, goux hnangv nor goux sin zaangc jauv oc. Mbuo buatc nyei maaih ziex norm deic-bung oc, yie jangx taux Africa deic-bung, ninh mbuo mv maaih nyanc oc. Diex maac ninh mbuo ngorc jienv ziex hnoi mv duqv nyanc, liuz maaih fu'jueiv buo biei dauh mv hiuv duqv bun haaix dauh nyanc, liuz maaih mv dien hnangv yietc dauh seix deix mueiz hnangv. Mv baac ninh mbuo zuqc bun fu'jueiv nyanc, ninh mbuo siev jienv weic zuqc ninh mbuo goux jienv ninh mbuo deix fu'jueiv. Ninh mbuo gorngv taux, bun mbuo mangc taux, haaix dauh baac ninh gorngv, pou-tong mienh, ninh mbuo jangx taux ninh gorngv haaix dauh baac hopv jienv ninh fu'jueiv, ninh gorngv, Mv dauh fu'jueiv nzueic gorx. Ninh mbuo gorngv pou-tong mienh, mouz laanh mienh buatc ga'ganh nyei fu'jueiv nzueic. Ninh mbuo gorngv saeng-kuv zungv buatc ninh mbuo ganh fu'jueiv nzueic. Weic naaiv Tin-Hungh hnangv nor zeix daaih bun nyungc oc, liuz bun ninh mbuo maaih hnyouv oix liuc leiz taux ganh nyei hmuangv doic. Mv daan hnangv oix liuc leiz taux lingh wuonh nyei jauv. Zoux die mienh, zoux maa mienh gauh jienv jiex liuc leiz taux lingh wuonh nyei jauv oc. Mbuo faix fim nyei bun mbuo nyei fu'jueiv doqc nyei jauv, mbuo faix fim bun mbuo fu'jueiv mangc nyei jauv, mbuo faix fim dongh mbuo fu'jueiv muangx nyei jauv. Se gorngv mbuo mv faix fim, ninh mbuo doqc nyei, ninh mbuo mangc nyei, ninh mbuo muangx nyei, ninh mbuo dorh ziex nyungc daaih nduov ninh mbuo nqorngv-famv oc, nduov douc oc. Naaiv baamh gen nyei jauv naaic hnangv nor. Mienv, mienh caux baamh gen oc, ninh mbuo nduov naaic hnangv nor. Yuoqc dongh mbuo m'zing buatc oix nyei, hnyouv hanc nyei, domh mienh camv oix nyei, ninh mbuo zuotc hnangv nor zoux. Weic naaiv mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo zoux maaih hmuangv doic nyei mienh, mbuo zuqc laengz hnamv mbuo nyei hmuangv doic, oix zuqc laengz fu-sux mbuo hmuangv doic, oix zuqc laengz goux mbuo hmuangv doic, oix zuqc laengz liuc leiz mbuo hmuangv doic. Naaiv benx Tin-Hungh nyei mienh oc. Mv baac nqa'haav laai nyungc da'faam nyungc, yietc nyungc jienv yie longc gauh ziangh hoc gauh camv deix yiem naaiv. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo laengz caux Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv mv gunv gorngv mbuo mv gorngv taux gorngv yie laengz, mv baac weic zuqc mbuo sienx naaic daaih biux mengh gorngv mbuo laengz. Weic zuqc mbuo maaih maengc ziangh, mv gunv gorngv mbuo laengz, mv baac maaih qiex naaic mbuo daaih laengz caux hmuangv doic, maaih laengz ngaengc waac. Mv baac weic mbuo daaih naaiv oc, mbuo liepc ngaengc waac caux jiu-baang. Mbuo liepc ngaengc waac caux mbuo nyei jiu-baang mienh oc. Jiu-baang naaic mv zeiz dorngx, jiu-baang naaic benx mienh. Da'yietv nyungc mbuo liepc ngaengc waac meih mbuo daaih naaiv nyei mienh, mbuo gorngv, Yie laengz goux jiu-baang bun dongh diuc hnyouv. Yie laengz zoux, da'yietv oc, yie laengz zoux bun laanh hnamv laanh. Yie zoux nyei sic oix bun laanh hnamv laanh nyei jauv. Lomaa Sou 14 zaang 19 yiemc gorngv, mbuo zoux haaix nyungc oix zuqc zanc-zanc zoux weic bun laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, laanh tengx laanh ceix jiez daaih. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 22 yiemc hnangv nor gorngv oc, mbuo yiem naaiv jiu-baang mienh mbuo zuqc laengz goux jiu-baang bun dongh diuc hnyouv bun mbuo jiu-baang mv maaih haaix nyungc sic. Hnangv nor zoux mbuo zuqc zoux nyei sic weic bun laanh haih hnamv laanh nyei jauv. Mbuo laengz oc, mv gorngv cuotv maiv benx nyei waac-huv fai ngopv. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc hnangv nor laengz. E^fe^so Sou da'feix zaang 29 yiemc ninh gorngv, maiv dungx bun meih nyei nzuih gorngv cuotv maiv benx nyei waac. Oix zuqc gorngv haih tengx mienh nyei waac hnangv, dongh haih ceix mienh puix duqv ninh mbuo qiemx zuqc weic bun muangx nyei mienh duqv longx. Meih zuqc laengz mv ngopv nor, meih gorngv meih yiem jiu-baang mienh hnangv nor, ngopv taux sic nyei jauv oc. Laengz mv ngopv nor, yie bun mbuo mangc taux waac-fangx gorngv taux laengz mv ngopv. Zinh ndaangc maaih dauh zunh doz mienh oc, aav lamh taux siang-hnyangx aqv. Aav lamh taux siang-hnyangx ninh gorngv, ih hnoi yiem mbuo nyei jiu-baang yie oix mbuo mouz laanh fiev jienv gorngv, yie tov Tin-Hungh yienc yietc nyungc yie nyei maengc. Liuz mbuo oix fiev daaih liuz mv duqv an meih nyei mbuox. Fiev daaih liuz fiev jienv gorngv dieh hnyangx yie oix Tin-Hungh yienc nyei maengc hnangv nor yienc aqv. Liuz fiev daaih liuz yie oix naetv jienv wuov ndau njongc bun mbuo yietc zungv liuz mbuo laanh tengx laanh juangc jienv daux gaux weic laanh. Liuz maaih dauh mienh oc, wuov zuqc hnoi nor da'nyeic norm buoqc zaangc hnoi, zunh doz mienh gengh naetv jienv yietc zungv mienh fiev nyei oc. Maaih deix gorngv yie daux gaux tov Tin-Hungh bun yie daux gaux bun yie haih yienc naaiv bun yie yienc wuov. Maaih dauh mienh oc, maaih dauh m'sieqv dorn nor, ninh qiex jiez haic taux zunh doz mienh, yie mbuox mv duqv oc. Meih zoux sic daaih mv mangc, mangc mv jiex yie. Meih zoux sic daaih caaiv yie. Meih zoux sic daaih mv horpc yie. Meih zoux sic daaih mv gunv ninh gorngv ziex nyungc nyei. Zunh doz mienh mv bieqc hnyouv ninh gorngv haaix nyungc. Zuqc dongc gorngv, Zoux haaix nyungc meih hnangv nor gorngv naaic? Ninh gorngv, Yie fiev nyei, haaix dauh nyei baac meih naetv nzengc wuov njongc. Zengc yie fiev nyei meih mv naetv wuov njongc. Zunh doqc mienh gorngv nongx mbuox ninh gorngv, Aa, yie deix baav yie an ndortv zuqc haaix ndau fai fapv zuqc haaix ndau fai yie naetv gorx, yie hnamv jienv naetv nzengc nyei. Mv baac meih nyei yie naetv mv zuqc, hnangv nor bun yie dimv mangc gaax maah. Liuz wuov nzunc hnoi oc, ninh hnangv nor gorngv liuz, zunh doqc mienh nzuonx mingh dimv da'nyeic norm buoqc zaangc hnoi. Zunh doqc mingh dimv gorngv gengh buatc maaih kuaaiv ndortv njiec ga'ndiev, ninh nyei ndau ga'ndiev mingh. Ninh zorqv faaux daaih buatc mv kuaaiv gorngv, Dieh hnyangx yie tov Tin-Hungh bun yie mv dungx ngopv. Liuz ninh dorh mingh naetv jienv wuov njongc. Maaih deix mbuo gaengh bieqc hnyouv lorqc, dangh lauh deix mbuo hnamv taux aqv. Ninh gorngv nyei leiz naaic hnangv nor, ninh nyei mauv gorngv ninh hnamv jienv ninh laengz gorngv ninh mv ngopv nor, mv dien sic hnangv fai fiuv sic hnangv ninh zungv ngopv mi'aqv. Yiem mbuo jiu-baang nor, mbuo laengz zoux bun jiu-baang dongh diuc hnyouv naaic da'yietv oc, mbuo zuqc zoux nyei sic bun laanh haih hnamv laanh, bun mbuo mv ngopv, bun mbuo mv daan gorngv waac-huv nyei jauv oc. Mbuo yaac mv laengz, mbuo zuqc gorngv mbuo zuqc muangx caux mbuoqc dongh dorh mbuo nyei mienh. Hipv^lu Sou 13 zaang 17 yiemc ninh gorngv, Oix zuqc muangx meih mbuo nyei bieiv zeiv yaac mbuoqc ninh mbuo gunv. Ninh mbuo zanc-zanc goux jienv meih mbuo, gikc waac gorngv goux mbuo nyei lingh wuonh nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo oix zuqc gorngv mengh ninh mbuo zoux nyei mbuox Tin-Hungh. Oix zuqc muangx ninh mbuo weic bun ninh mbuo njien-youh nyei zoux gong, bun ninh mbuo nyei gong oc. Maiv zeiz aeqv, ninh mbuo nzauh naaiv yaac maiv tengx haaix nyungc meih mbuo. Ninh gorngv yiem jiu-baang naaiv se gorngv zunh daaih ei jienv Ging-Sou, mbuo ei jienv zoux naaic hungh heic nyei bun zunh nyei mienh. Mv baac se gorngv mbuo mv ei jienv zoux naaic, zoux hoic ninh mbuo naaic tengx duqv mbuo ganh. Weic naaiv se gorngv mbuo oix goux mbuo nyei jiu-baang dongh diuc hnyouv oc, mbuo oix zuqc zoux sic weic laanh hnamv laanh nyei jauv. Mbuo zuqc mv dungx gorngv waac-huv, mv zuqc dungx ngopv. Mbuo zuqc laengz jienv gorngv mbuo zuqc muangx mbuoqc dorh mbuo nyei mienh. Se gorngv ei jienv Tin-Hungh nyei waac, da'yietv nyungc naaic mbuo laengz goux jiu-baang bun dongh diuc hnyouv. Da'nyeic nyungc, mbuo laengz juangc jienv zoux jiu-baang dongh yie nyei buonc nyei gong yiem jiu-baang. Mbuo jiu-baang naaiv maiv maaih haaix dauh daaih taux zueiz jienv mv zoux haaix nyungc. Mouz laanh maaih nyungc gong zoux da'hnangv sin nor, norm-norm dorngx sin mbuo zungv mv hiuv duqv sin zoux nyei mouz deic, mv baac maaih nyungc zoux. Se gorngv mbuo benx jiu-baang nyei mienh, mbuo laengz jienv oc, mbuo laengz tengx jiu-baang daux gaux, mouz laanh mienh haih zoux. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou ninh gorngv taux gorngv mbuo zuqc daux gaux weic mbuo nyei jiu-baang, bun mbuo jiu-baang haih maaih mienh sienx, bun mbuo jiu-baang haih wangc siangx, bun mbuo jiu-baang haih fingv jiez daaih. Da'yietv oc, mbuo mouz laanh mienh haih tengx mbuo jiu-baang daux gaux. Da'nyeic nyungc, mbuo mouz laanh mienh haih mbuox mienh daaih sienx Tin-Hungh. Mbuo haih kuinx mienh haih mingh zunh kuv fienx, haih mbuox mienh taux mbuo nyei zingh ginx. Lugaa Sou 14 zaang 23 yiemc, Yesu mbuox oc, Yesu gorngv taux waac-beiv, ninh gorngv mingh taux norm-norm dorngx, laangz zong ziex norm dorngx mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Mbuo laengz juangc jienv zoux dongh mbuo nyei buonc nyei gong yiem mbuo jiu-baang oc, mbuo haih zipv dongh mienh buoqc zaangc nyei mienh. Naaiv naaiv hungh heic nyei oc, buatc mienh daaih mbuo a'hneiv nyei. Se gorngv zunh doz mienh zipv ninh gorngv naaic ninh mbuo nyei gong oc, mv baac jiu-baang mienh zipv nor, ninh mbuo gorngv, Ov, naaic norm jiu-baang mienh a'hneiv zipv nyei. Zoux naaic mbuo nyei mouz laanh mienh nyei gorngv, Lomaa Sou 15 zaang da'7 yiemc. Yie gorngv deix zungv naaiv maaih Ging-Sou nzengc oc, bun taux mbuo. Se gorngv mbuo mangc muonc, mbuo bieqc mbuo nyei website mingh mangc oc. Yiem jienv naaic muonc nyei bun taux mbuo. Gorngv taux naaiv bun mbuo mangc taux, da'yietv nyungc yie laengz goux jiu-baang bun ninh dongh diuc hnyouv. Da'nyeic nyungc yie laengz juangc jienv zoux dongh yie nyei buonc nyei gong yiem jiu-baang. Mv gunv maaih haaix nyungc baac mbuo maaih buonc zoux nyei. Yiem norm jiu-baang naaiv mbuo mv haih taux daaih gorngv, Yie zueiz jienv daaih spinc aqv. Mbuo zuqc maaih mbuo nyei buonc gong zoux, weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh mv heuc haaix dauh daaih taux ninh mv zoux. Ging-Sou ninh gorngv ninh heuc mbuo daaih zoux kuv sic nyei mienh. Da'faam nyungc, se gorngv mbuo yiem norm jiu-baang nyei mienh, mbuo liepc ngaengc waac caux norm jiu-baang mienh, mbuo laengz tengx jienv zoux jiu-baang nyei gong, longc Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic meih mbuo zoux. Haaix nyungc dongh mbuo haih nyei mbuo zuqc zoux oc. Da'yietv Bide Sou da'4 zaang da'10 yiemc gorngv, Dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic yaac oix zuqc goux longx. Haaix dauh zipv haaix nyungc zingh nyeic oix zuqc longc tengx zuangx mienh. Naaiv jien yaac se gorngv mbuo mv hiuv duqv zoux, mbuo naaic gaax, Haaix nyungc yie haih zoux? Mbuo nyei jiu-baang naaiv laengz zingh oc, mbuo maaih ziex dauh zoux jienv ziex nyungc mbuo mv hiuv duqv. Nyungc zeiv oc, mbuo zueiz jienv naaiv mbuo haiz qiex weic zuqc maaih mienh bungx. Mbuo mangc buatc faang-linh weic zuqc maaih mienh bungx, maaih mienh sou, siou, maaih ziex nyungc maaih mienh ziux oc. Mbuo buatc maaih ziex nyungc, mbuo maaih ziex nyungc zoux dongh mbuo mangc mv buatc nyei. Mv baac maaih mienh zoux jienv ziex nyungc nyei oc. Weic naaiv mbuo zoux nyei gong, laanh zoux nyei gong ziex nyungc nyei. Meih tengx yie, yie tengx meih, ga'mienh zoux ga'mienh gong liuz wuov zanc mbuo juangc jienv haih ceix norm sin, norm jiu-baang, haih bun haih duqv Tin-Hungh nyei mbuox, haih duqv njang-laangc, haih bun gauh zuangv Tin-Hungh, gauh bun haih fu-sux Tin-Hungh. Naaiv mbuo nyei liepc ngaengc waac. Se gorngv mbuo benx norm jiu-baang mienh aah, mbuo zuqc hnangv nor. Mbuo mv hiuv duqv hnangv nor zoux nor, mbuo bun zunh doz mienh, bun doz njaaux Ging-Sou mienh njaaux mbuo gorngv hnangv nor zoux. Weic zuqc E^fe^so Sou 4 zaang 11 mingh taux 12 ninh gorngv, mbuo zuqc bun mienh oc liuc leiz ziangx dongh bun mbuo hnangv nor haih njaaux mbuo, hnangv nor fu-sux Tin-Hungh, bun mbuo haih zoux kuv sic. Zorqv mbuo mv hiuv duqv zoux naaic, meih njaaux yie hnangv nor zoux, meih mangc gaax yie haaix nyungc yie haih zoux. Maaih nyungc meih haih zoux nyei oc. Mv maaih haaix nyungc dongh meih mv haih zoux nyei, maaih nyungc meih haih zoux nyei. Yie gorngv leiz naaic, mv maaih dauh mienh gorngv ninh maaih nyungc ninh, yietc nyungc ninh mv haih zoux mv zeiz. Maaih nyungc meih haih zoux nyei, se gorngv meih oix nor. Da'feix nyungc oc, yie bun mbuo mangc taux mbuo laengz ngaengc waac tengx jiu-baang goux longx jiu-baang nyei mengh dauh. Naaiv mbuo laengz, se gorngv mbuo benx norm jiu-baang mienh, mbuo zuqc hnangv nor laengz oc. Da'yietv oc, laengz tengx jiu-baang goux longx mengh dauh ziepc zuoqv nyei zanc-zanc daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Da'yietv nyungc meih goux jiu-baang nyei mengh dauh naaic meih hnangv nor zoux. Yiem Hipv^lu Sou 10 zaang 25 yiemc gorngv, oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix, maiv dungx guangc hnangv maaih deix mienh guangc guenx nor. Daaux nzuonx laanh oix zuqc yietc zei kuinx laanh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Ziouv siemv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Mbuo hnangv nor haih goux jiu-baang mengh dauh. Da'yietv nyungc mbuo buoqc zaangc oc. Mv maaih haaix nyungc nyaiv jiex ndongc duqv mienh buatc meih yiem Sunday nyei ziangh hoc buoqc zaangc ziangh hoc. 10 norm ziangh hoc dongh mv sienx Tin-Hungh mienh buatc meih yiem dieh norm dorngx oc. Mv maaih haaix nyungc gorngv baaic jiex Tin-Hungh fai gorngv nyaiv jiex Tin-Hungh weic zuqc meih zoux nyei sic. Meih mbuo sienx Tin-Hungh mienh yaac buatc daaih naaiv zoux haaix nyungc? Mbuo ih hnoi mv maaih buoqc zaangc. Mbuo ziepc zuoqv nyei, se gorngv mbuo laengz goux jiu-baang nyei mengh dauh ziangh hoc naaic, yietc nyungc jienv nyei naaic mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh oc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv heuc mbuo maiv dungx guangc guenx hnangv maaih deix nor guangc guenx. Se gorngv yie mv daaih buoqc zaangc ih hnoi nor, yie gengh mv longx gorngv mv haih dongz hnangv, zanc yie nyiemv mingh haaix ndau, weic zuqc mv oix mingh haaix ndau mienh zieqv duqv, mv oix mingh bun mienh buangh zuqc. Mv daaih gorngv baaic Tin-Hungh hnangv, gorngv yie buatc dauh mienh yie haiz yiem haaix. Naaiv jienv nyei bun mbuo da'yietv nyungc oc, laengz goux jiu-baang, goux longx jiu-baang mengh dauh, mbuo zuqc laengz buoqc zaangc Tin-Hungh, zanc-zanc buoqc zaangc Tin-Hungh. Da'nyeic oc, mbuo yiem seix zaangc mbuo oix zuqc zoux nyungc-nyungc puix duqv Giduc nyei kuv fienx. Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 27 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, mbuo zoux nyungc-nyungc weic puix duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv maaih haaix nyungc gorngv mangc gaax deix sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor. Mangc gaax deix sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh gorngv waaic nyei mienh naaic, ninh longc nyungc zeiv hnangv nor. Longx nyei naaic mienh mv mangc taux. Waaic nyei naaic mbuo yaac jangx hnamv ganh mbuo ganh nyei maengc maah oc. Ziex hnyangx jiex daaih zorqv mienh zoux waaic nyei sic bun mbuo nor, ziex ziepc hnyangx mbuo yaac jangx duqv nyei. Mv baac mienh zoux kuv sic bun mbuo nor, mbuo la'kuqv siepv nyei. Weic naaiv mbuo oix zuqc jangx mienh zoux longx nyei sic, oix zuqc la'kuqv mienh zoux waaic nyei sic. Mv baac mbuo zoux waaic nyei sic mienh jangx lauh nyei. Weic naaiv mbuo yiem seix zaangc oix zuqc zoux nyungc-nyungc puix duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo gorngv sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou hnangv nor gorngv, zeiz nyei lorqc, ninh mbuo mv sienx caux mbuo fih hnangv, ninh mbuo mv oix buatc caux, mv baac ninh mbuo tongx nimc mbuo nyei, weic zuqc mbuo nyei maengc doix-diuc Tin-Hungh nyei waac. Liuz ninh mbuo dorngx daanh hnangv Ging-Sou gorngv nor. Yiem naaiv Ging-Sou mbuo hiuv duqv haaix dauh dongh mienh oix lorz dorngx daanh, ninh mv baac lorz mv duqv dorngx. Maaih dauh mienh heuc Ndaa^ni^en. Mienh camv oix lorz qangx gox ninh yaac lorz mv duqv haaix nyungc qangx, oix lorz qangx daanh ninh yaac lorz mv duqv haaix nyungc gorngv, weic zuqc ninh ziepc zuoqv bun taux Tin-Hungh, dingc ninh hnyouv daaih ninh laengz ngaengc waac caux Tin-Hungh, laengz ngaengc waac caux ninh nyei doic, gorngv ninh mbuo mv nyanc mv deix ziec nyei ga'naaiv. Ninh mbuo laengz gan longx Tin-Hungh, ninh mbuo mv baaix zienh, mv buoqc nzaangc zienh. Ninh mbuo liepc ngaengc waac, laengz ngaengc waac hnangv nor. Da'faam oc, yiem mbuo jiu-baang oc, mv daan gorngv mbuo laengz ngaengc waac, gorngv mbuo goux longx jiu-baang nyei mengh dauh oc, ziepc zuoqv nyei buoqc zaangc Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo zoux sic puix Tin-Hungh, mv baac mbuo oix zuqc fongc horc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zinh zoih bun Tin-Hungh. Da'yietv Ko^lin^to Sou 16 zaang da'nyeic gorngv, norm-norm buoqc zaangc nyei ziangh hoc, da'yietv hnoi fai zoux leiz-baaix nyei da'yietv hnoi, meih mbuo mouz laanh mienh ziux meih mbuo zornc duqv nyei nyaanh oix zuqc zorqv daaih cuotv daaih siou jienv, fongc horc Tin-Hungh. Ninh gorngv nyei leiz hnangv nor, mbuo fongc horc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei zinh nyaanh benx nqa'haav nyungc gan jienv daaih aqv. Sorng mbuo bun mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh Tin-Hungh, mbuo nyei ziangh hoc Tin-Hungh, mbuo nyei zinh nyaanh mv zuqc gorngv taux manc-manc gan jienv daaih. Yie mv gaengh buangh jiex haaix dauh mienh dongh ninh mbuo fongc horc ninh mbuo sin, ninh mbuo hnyouv, lingh wuonh bun Tin-Hungh, bun ninh mbuo nyei maengc, liuz ninh zinh nyaanh mv gan jienv fongc horc bun Tin-Hungh naaic, yie mv gaengh buangh jiex. Mv baac yie buangh jiex camv nyei oc. Weic zuqc ninh mbuo mv bun ninh mbuo nyei hnyouv, mv bun ninh mbuo sin, mv bun ninh mbuo ziangh maengc, mv bun ninh zingh ginx, mv bun ninh mbuo ziangh hoc Tin-Hungh. Zeiv nyei ga'naaiv naaic ninh mbuo gauh mv haih bun aqv, weic zuqc ninh mbuo mv deix ziangh hoc naaiv ninh dorh mingh lorz naaiv. Yiem mbuo jiu-baang naaiv mbuo mv gunv gorngv mbuo oix mv oix, mv baac Tin-Hungh heuc mbuo liepc ngaengc waac hnangv nor. Bun mbuo mangc taux oc, wuov zuqc hnoi mbuo naaic taux mbuo ganh buo joux waac. Yie ziepc zuoqv nyei laengz, Laengz hiuv, laengz hnamv, laengz gan, laengz fu-sux Tin-Hungh nyei fai? Naaiv mbuo mangc taux, mbuo naaic taux mbuo ganh, yie laengz hiuv, laengz hnamv, laengz gan, laengz fu-sux Tin-Hungh nyei fai? Se gorngv meih gorngv meih sienx Tin-Hungh, dongh meih sienx Tin-Hungh wuov hnoi naaic meih laengz naaic, meih laengz mi'aqv. Dongh gorngv meih sienx Tin-Hungh wuov hnoi naaic, meih nyiemc sienx Tin-Hungh naaic, meih laengz mi'aqv. Yie jangx zuqc maaih dauh, yie bun mbuo mangc taux waac-fangx. Zinh ndaangc maaih dauh mienh nor, ninh mbuox Hudson Taylor. Hudson Taylor da'yietv jiex dauh janx-baeqc mingh Janx-Kaeqv deic-bung zoux haengh douh. Liuz ih zanc ninh zoux OMF nyei gorn zinh ndaangc wuov. Liuz maaih dauh mienh nor, ninh mingh taux mv dauh mienh ninh oix zoux haengh douh nor, mingh mbuox Hudson Taylor, ninh gorngv, ninh maaih nduqc jieqv zaux hnangv oc, mbiaac jienv biaav. Maaih nduqc jieqv zaux hnangv mingh taux wuov mingh mbuox Hudson Taylor, yie oix siev jienv nyei maengc mingh Janx-Kaeqv deic-bung zoux haengh douh. Liuz wuov dauh mangc gaax ninh gorngv, meih maaih nduqc jieqv zaux hnangv, meih haaix nor haih mingh zoux haengh douh aac? Mingh wuov naaic zuqc yangh jauv go haic maah, mv maaih cie, zinh ndaangc ziangh hoc mv maaih cie oc. Mv maaih cie, meih zuqc yangh jauv mingh, haaix nor dorh zuqc mingh hnangv. Maaih nduqc jieqv zaux naaic meih haaix nor mingh zoux haengh douh? Ninh haaix nor zaah naaic wuov dauh. Maaih nduqc jieqv zaux wuov dauh mienh dau Hudson Taylor, ninh gorngv, weic zuqc maaih i jieqv zaux nyei mienh maiv kangv mingh, yie maaih nduqc jieqv zaux aac, oix zuqc mingh aqv. Hudson Taylor gorngv, o, hnangv nor meih bieqc hnyouv aqv. Meih mingh duqv aqv. Maaih nduqc jieqv zaux hnangv baac zoux haengh douh nyei mienh. Weic zuqc hnangv nor, weic zuqc ninh laengz hiuv, laengz hnamv, laengz gan, laengz fu-sux Tin-Hungh. Longc nzengc ninh hnyouv, longc nzengc ninh za'eix, longc nzengc ninh qaqv, longc nzengc ninh ziangh maengc fu-sux Tin-Hungh. Da'nyeic joux waac mbuo naaic gaax mbuo ganh oc. Yie ziepc zuoqv laengz hnamv, laengz goux.